السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا billahil aliyyil azim. Yang kita muliakan dan yang sama-sama kita hormati, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus yang hadir di majlis kita yang mulia ini, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesehatan dan keafiatan sehingga pada malam hari ini kita masih dikumpulkan di majlis kita yang mulia, majlis kita tercinta, majlis Nurul Ihsan, di dalam aktivitas rutinitas amaliyah kita setiap malam Jumat, yaitu melaksanakan Thariqatul Ihsaniyah di bawah bimbingan, di bawah naungan guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara anak istri beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara keluarga beliau. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada beliau kesehatan dan keafiatan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala permudah segala urusan-urusan beliau. Mudah-mudahan kita sebarataan senantiasa di dalam nazrah pandangan serta madad beliau. Dan mudah-mudahan kita barataan diakui beliau murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, para istri serta anak zuriyah beliau serta para pengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kitab kita, kitab Kifayatul Muhtaj, halaman 28, kitab ulun. Kitab Banpian halaman berapa? 22-23. Qala al-musannif rahimahullah tabaraka wa ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rukun salat yang 13. Berhatilah. Rukun salat yang 13 itu terbagi 3. Yang pertama rukun qalbi, yaitu niat. Yang kedua rukun qauli, dan yang ketiga rukun fi'li. Rukun yang 13 itu dibagi menjadi 3 bagian. Ada yang namanya rukun qalbi, ada yang namanya rukun qauli, dan ada namanya rukun fi'li. Rukun qalbi ialah rukun yang letaknya, andaknya di hati, yaitu ujar sidin, ujar musannif, niat. Niat, karena niat mahalluha al-qalbu, andaknya, letaknya, tempatnya niat itu
di hati. Niat bisa dikatakan itu suatu niat pertama apabila di dalam niat itu ada kesadaran atau kesengajaan, adanya kesadaran, itu yang pertama. Yang kedua, ada dorongan, motivasi ataupun tujuan. Kada bisa itu dikatakan niat apabila tidak ada kesadaran. Harus ada kesadaran yang pertama. Yang kedua, mesti ada dorongan, motivasi ataupun tujuan. Yang mana dorongan, motivasi ataupun tujuan tadi tujuannya yang baik, tujuannya yang benar. Nah, disinilah tujuannya kita di dalam niat itu penuturan kita talaffuz bin niyah yang ujung-ujung kalimatnya itu lillahi ta'ala. Tanpa lillahi ta'ala, tanpa tujuan yang baik, tanpa dorongan yang baik, maka hasilnya pun kada akan baik. Sebagaimana di dalam sebuah hadis riwayat daripada Imam Bukhari dan Muslim di dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah menyebutkan innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Kata Rasulullah di dalam hadis yang pertama di dalam kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi. Di dalam hadis itu ujar Nabi innamal a'malu binniyat. Hanya saja sebagian ulama mentafsirkan sihhatul a'mal binniyat. Sahnya amal itu kebanyakannya bergantung dengan niat. Meskipun ada sebagian amal tanpa niat tetap sah dilaksanakan. Misal diantaranya seperti orang yang memandiakan orang mati. Seandainya kada berniat sah aja, coba bagus berniat. Nah jadi meskipun sah, setiap ibadah kita yang sah secara fikih itu belum tentu bernilai ibadah, belum tentu bernilai pahala. Meskipun secara fikihnya sudah sah, cuma belum tentu dianggap sebuah ibadah, belum tentu dianggap sebuah bernilai pahala, belum tentu diterima oleh Allah kecuali wa innama likulli imri'in ma nawa. Tujuannya niatnya itu apa? Lillahi ta'ala kah? Lil min tuha kah? Lin nafsu kah? Meskipun ucapan muntungnya lillahi ta'ala. Makanya di dalam niat itu harus mencakup dua hal. Yang pertama tadi kesadaran, kesengajaan di dalam perbuatan. Yang kedua adanya dorongan, adanya motivasi, adanya tujuan yang benar. Tanpa ada tujuan yang benar, kesadaran tadi kada bernilai. Lillahi ta'alanya ini yang disyahid. Lillahi ta'alanya ini yang disyahid. Karena sambungan hadis tadi wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan sesungguhnya bagi setiap seseorang itu tergantung apa yang ia niatakan. Amun ia niat karena hendak pahala, sebenarnya di dalam manakala kita pelaksanaan ibadah itu selama kita menjalankan rukun dan syaratnya sah ibadahnya. Cuma yang jadi catatan
Apakah ibadah kita itu bernilai sebagai sebuah ibadah? Apakah ibadah kita itu bernilai di sisi Allah? Apakah ibadah kita itu diterima di sisi Allah? Tergantung niat kita. Tergantung niat kita. Makanya di dalam sebuah hadis, di dalam sebuah riwayat, ada di dalam kitab Al-Ihya Ulumuddin, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala mengambil di dalam kitab Zabur. Ujar Imam Ghazali mengambil di dalam kitab Zabur, man azlamu mimman abadani li jannatin aw narin law lam akhluq jannatan wala naran alam akun ahlan an uta'a. Dalam kitab Zabur ada firman Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala berkata, orang yang sepaling zalim daripada orang yang beribadah kepadaku, orang yang menyembah kepadaku. Ada orang yang zalim sekalinya dalam keadaan ibadah. Siapa? Orang yang abadani beribadah kepadaku li jannatin aw narin, karena hendak surga atau karena takutan neraka. Sambungan perkataan Allah, firman Allah, lau lam akhluq jannatan wala naran alam akun ahlan an uta'a. Seandainya, ujar Tuhan, seandainya tidak aku ciptakan surga dan neraka, apakah ikam masih taat lawan aku? Kan tujuannya beribadah kadalillahi ta'ala tadi, karena surga, hendak surga. Kayak itu dulu prosesnya, ya lah, kayak itu dulu prosesnya, lalu tingkatakan. Itu kekanakan, kita tingkatakan ke atas. Dasar kita nang perlu dengan ibadah, kita nang perlu dengan ibadah, kita nang rasa syukur di dalam ibadah. Ujar Tuhan, amunnya kada ku ciptakan surga ataupun neraka, beribadahlah ikam lawan aku. Berarti ini di dalam niatnya masih ada nang tasalah. Masih ada nang tasalah. Makanya ada di antara doa Nabi, ujar Nabi dalam kitab Risalatul Muawanah yang ditulis oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Di situ ada doa Nabi, ujar Nabi, Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati. Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati. Ya Allah, jadikanlah batinku, jadikanlah hatiku lebih baik daripada zahirku. Waj'al alaniyati salihatan, dan jadikanlah wahai Allah Ta'ala zahirku itu zahir nang bagus juga. Artinya bagus zahir, bagusakan lagi batin ulun. Bagus zahir, haratakan lagi batin ulun. Jangan juga bagus batin zahirnya kurisaan, ya Allah. Kada nyaman juga dipandang. Nah, jadi batin bagus, zahir bagus. Cuma nang pertama dipinta oleh Rasulullah, nang pertama dipinta sidin lawan Allah Ta'ala itu, Allahumma ja'al sarirati khairan. Ya Allah, jadikan hati ulun, batin ulun khairan, lebih baik. Berarti batin dulu nang pertama, karena andakan niat di situ, andakan syirik di dalam hati juga. Nah, di dalam kitab An-Nafa'isu Udwiyah, kitab nang lain, Al-Habib Abdullah Al-Haddad mengutip, menulis, ujar sidin, la ya'riful insanu ma uqima fihi wal ya'mal alaihi lam akun kal ajiris su. Hendaklah, ujar sidin, mengetahui manusia bahwasanya ibadah nang ia diriakan, ibadah yang ia laksanakan, di dalam itu ibadah, wal ya'malu alaih, dan ibadah yang ia amalkan atas itu ibadah, lam yakun kal ajiris su. Janganlah seorang manusia itu seperti budak, seperti buruh, seperti pegawai yang jahat.
Yang pegawai itu ada yang baik, ada yang jahat. Seperti apa gambaran pegawai yang jahat? Sebutkan oleh Al-Imam Abdullah Al-Haddad, in lam yu'tal ujrata lam ya'mal. Buruh nang jahat, pegawai nang jahat itu apabila kada diupahnya kada begawi. Ya tadi teh, anak surga, anak neraka adalah karena apa? Upah, mengharap upah. Wala kal abdis su, dan jangan juga seperti hamba budak nang jahat. Apa budak nang jahat? Laula khasyatud darbi lam yata'addab. Budak nang jahat itu apabila bukan karena takutan dipukul, bukan takutan disiksa, inya kada beadab lawan tuannya. Beadab inya lawan tuannya itu lantaran takutan dipukul ya, lantaran takutan disiksa, lantaran takutan neraka, lalu inya beadab. Nah itu ujar Al-Imam Abdullah Al-Haddad termasuk abdun su, hamba yang jahat, hamba nang kada baik. Walakin ujar Sidin, ya'malu lillahi li'annahu sayyiduhu wa maulahu. Tetapi beribadahlah engkau, beramallah engkau lillah, karena Allah. Nang pertama tu lillah dulu, karena Allah. Kenapa demikian? Li'annahu sayyiduhu wa maulahu. Karena Allah itulah Tuhan kita, Allah Ta'ala itulah pemimpin kita. Wa li'annahu amarahu wa nahahu. Dan karena kita beribadah itu bukan karena takutan, bukan karena mengharapkan upah, karena nang menyuruh sidin, nang melarang sidin. Ini nang ujar sidin halnya Abdul Khair, hamba nang baik. Ada kan karena Abdul Khair? Itu ujar Al-Imam Abdullah Al-Haddad di dalam kitab sidin An-Nafaisul Ulwiyah. Jadi bukah barataannya itu andakannya di hati, itulah andakannya di hati, di niat tadi, adanya kesadaran. Makanya kadang kalau dipadahkan niat orang itu, apabila orang itu melaksanakan misal sembahyang, ternyata manakala inya melaksanakan sembahyang dalam keadaan melamun, kada sadar berarti, atau kada ada kehendak, kada ada kesengajaan, kada ada kesadaran, apa maigau entah bebijim tangan mengangkat Allahu Akbar, kada kawa dianggap niat itu, kada usah. Nah itu tadi rukun qalbi, rukun nang letaknya, rukun nang andaknya di dalam hati. Yang kedua, rukun qauli, rukun di dalam sembahyang yang berupa ucapan, berupa bacaan. Nah, nanti di antara syarat rukun qauli ini, pertama di antara syaratnya si orang yang membacanya mesti mendengar apa yang ia baca. Kada boleh kulum juga karimot kulum karimot tadi nggak ada mendengar. Nah maka kada dianggap sah rukunnya. Nah, rukun qauli ini ada 5 kan. Pertama takbiratul ihram, takbir yang pertama manakala kita hendak sembahyang, itu wajib telinga kita mendengar. Telinga kita aja, kada usah telinga orang. Banyak nyaring itu imam. Ini bingung orang siapa yang lain lah di Mekah. Ada lagi sebagian tempat gurahit lah. Sebagian tempat tuh ada kalau pakai apa guru jahadi, pakai mubaligh. Dah aja lah. Nih bah datang di Mekah mubaligh kala. Allahu Akbar imam. Allahu Akbar. Ya itulah kisahnya aja bang, kira aja lah. Melihat di TV aja bang juga. Sebagian ada kayak di Jawa tuh, termasuk di masjid Kubah Emas Dian Al-Mahri tah. Kubah Emas di situ pakai mubaligh juga. Nah kalau itu memang bahagian inya di situ. Amun kita nang sekedar nang biasa ini, cukup telinga kita aja nang mendengar. Jangan banyak nyaring. Bahkan kalau terlalu nyaring,
mengganggu orang yang di samping kita bisa jadi makruh hukumnya. Nyaring benar. Sampai kadingat lagi kawan tiga sudah bertakbir, aku belum lah. Nyaring benar Pak. Maka nang bisa nang. Allahu Akbar, astagfirullah, astagfirullah. Mungkin ini. Astagfirullah, astagfirullah aja lah. Sampai tuntung Imam Fatihah, astagfirullah, astagfirullah aja. Kenapa jadi kayak itu ya kira-kira? Ada bertauhid kira-kira lah. Penting itulah. Nah, jadi tadinya kita harus mendengar pertama perkataan bacaan kita manakala takbir yang pertama aja lah. Adapun takbir yang lain-lain itu lain takbir ihram ngarannya. Takbir intiqal. Jadi takbir yang pertama wajib tadinya kita mendengar Allahu Akbar. Yang kedua qiraatul Fatihah. Bacaan Fatihah. Wajib tadinya kita mendengar. Kayak orang gegurunum tuh lah. Kayak orang gegurunum. Orangnya baca Fatihah. Jangan gegurunum karena apa kayak ini? Alhamdulillah. Alamin. Ar-Rahman. Ar-Rahim. Kayak paget-paget gitu loh. Jangan dipaget-paget. Harus mulai Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Tadi yang kita mendengar. Dalam keadaan pertama tadi yang kita mendengar apabila dalam keadaan normal kan kayak ini normal kalau lah. Normal artinya hujan kada, bising kada, ribut kada. Wajib yang kita mendengar. Qiraatul Fatihah. Yang ketiga tasyahud. Tasyahud akhir mulai at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu at-tahiyatul bacaannya lah. Dan at-tahiyatul banyak nih. Iyalah, banyak lah. Apalagi di kampung pian. Itu di sungai, di sungai. Di sini kira-kira kada ya, Kak. Kada sini kada. Kada bolehin. Lain at-tahiyatul lain. Coba buka aja. At-tahiyatul. Dan at-tahiyatul lah, at-tahiyatul itu banyak tertinggal, tasydidnya tertinggal, hak nang babaris dimatiakannya. Ya lah. Jadi lain at-tahiyatul lain at-tahiyatul. Ya-nya panjang, at-tahiyatul tuh alifnya dibuangnya. Kan kebanyakan membuang huruf lah. Nah, itu yang ketiga, tasyahud. Yang keempat salawat. Wajib telinga kita mendengar. Yang kelima salam yang pertama. Salam kedua itu sunnah. Kalau yang pertama rukun. Wajib yang kita mendengar Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yalah. Sah aja Bang dah. Pas ya Assalamualaikum. Yang penting sampai Assalamualaikum. Nang sunnahnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yalah. Wabarakatuh itu sampai yang kipayah. Yang kipayah lah. Yang kipayah. Itu pun khilafiyah juga lah. Nang ziyadatu wa barakah tuh khilafiyah. Makanya di antara sebagian ulama meskipun sembahyang kifayah wabarakatuhnya tuh begamat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena ada khilafiyah di situ. Nah, nang kelimanya tadi mulai dari takbiratul ihram, qiraatul Fatihah, membaca Fatihah, tasyahudnya, at-tahiyatulnya tadi, sholawat dan salam yang pertama wajib telinga kita mendengar apabila di dalam keadaan normal. Bila telinga kita kada mendengar, kada sah rukunnya. Bila rukunnya kada sah sembahyangnya. Rukun nang 5 tah. Nang 5 tuh ja, amun nang lain tuh kada mendengar kada apa-apa. Tasbihnya dah kada apa-apa. Kada mendengar. Kada bacaan pun tetap dianggap sah. Nang tasbih nang ruku, i'tidal tadi. Kada ada bacaan nih, tetap dianggap sah cuma dengan syarat ada tumakninah, ada jeda, ada istirahat, ada tadiam, ada tamandak. Kan ngaran tumakninah itu apa semalam? Sukutul jawarih anil harakat. Diamnya anggota tubuh daripada gerak. Sekadar biqadri subhanallah. Sekadar membaca subhanallah. Harus tak mulai dari rukuknya ada tumakninah, i'tidalnya ada tumakninah, sujudnya ada tumakninah. Duduk antara dua sujudnya pun ada tumakninah.
Seperti ujar sidin, nah dari sini menyebutkanlah takbiratul ihram. Nah, Allahu akbar. Nah, wajib telah Allah. Nang pertama amun takbir intiqal, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud itu kada wajib telinga mendengar, kada wajib. Cuma mun imam tetap payah menyakawa jangan kada mendengar. Makmum bingung. Makmum bingung. Ulun suara tadi hanyar aja nih hanyar. Ada sampai sebulan belum. Orang sembahyang hajat. Suruh jadi imam. Pinggir jalan. Mikrofon kan ada. Rasa ulun asa nyaring aja sudah. Cuma pas sampai di motor lewatan. Ulun salam sudah di belakang kan sing bangunan. Beparo lah. Jadi rupanya sebelah sini mandangar, sebelah sini kada. Nang sini bangunan, nang sini kada. Jadi pas tahiyat, salam pertama, salam kedua lihat masih bertundukan lagi. Kasihan ini. Nah, kada tahu orang ya, Pak. Kada tahu. Jadi dia nyaring sedikit imam dah. Jangan kisah nang syahdu bener ya Allah. Kasihan makmum mendengar. Kada ada mikrofonnya, kada ada pengeras suaranya, lapah jo kan mengancang. Ya tuh kada mendengar. Separuh tuh nah nang nah, kenapa juga nang antara sini lawan sini nih rupanya kada melihat kada kawan dia dibangun. Sekali salam sebelah sini dilihati bertundukan masih. Baca tahiyat. Kasihan benar. Takbiratul ihram. Yang kedua membaca Fatihah. Baca Fatihah kecuali orang masbuk. Masbuk itu ada dua lah. Masbuk pertama ada masbuk rakaat. Yang kedua ada masbuk Fatihah. Ini lain. Nah, kita tahu kan masbuk rakaat nih. Ada masbuk Fatihah juga. Nah, jadi masbuk rakaat itu orang yang tidak sempat menjumpai lawan imamnya di dalam ruku. Imam itu sudah ruku lah, sekalinya inya datang bangun imam i'tidal, inya belum ruku lagi. Jadi harus sempatnya tuh menjumpai rukuknya imam tadi. Imam ruku, kita datang sempat ruku membaca subhanallah gen, sekedar subhanallah, maka kita kada dihukum makan masbuk. Cuma bila imam bangun sudah i'tidal, sedangkan kita hanya menuju ruku, maka kita dihukum makan masbuk. Ini sebahagian ada juga orang yang salah paham. Yang penting aku jar kau maimbai imam. Mun kau maimbai imam tuh apalagi makmumnya paling tenurusi. Biar imam sujud gen kawannya mengapungi. Jurlah. Lah patuh laju. Bah, jarnya ini ada apa? Aku lambat-lambat aja. Masalah mengapung imam toh. Imam duduk antara sujud kan sempat ya mengapungi. Oh, tetap biar sempat, tetap kada dihitung sarakaat. Ada yang ini imam sudah i'tidal, nang lucu tuh imam sujud. Hanya datang, rupanya becapat nih lah, becapat. Betamu lawan sujud imam. Bah minimal betamunya duduk antara dua sujud, sekalinya kada menambah rakaat. Padahal itu kada dihitung rakaat. Ada dihitung rakaat. Inya patokan dihitung rakaat itu apabila si makmum tadi sempat menjumpai rukuk imam dan sempat ada tumak ninah. Bila kada ada tumak ninah, kada dihitung sarakaat. Cuma tetap kita disuruh mengumpati imam. Misal datang terlambat, imam sujud, kita angkat takbir langsung 4 sujud. Kada betungguan menunggui, kada nang disuruh akan tuh 4 sujud. Cuma nang 4 sujud tadi itu kada dihitung sarakaat, tetap menambah sarakaat. Ini ada juga nang wadi maafung imam, untung kan terdahulu pada imam. Kalau lajuan berarti, kalau lajuan kada yang jadilah patokannya tadi kita tuh masbuka kadakah? Masbuka kadakah? Ini di masjid-masjid banyak juga nih. Kada tahu patokan masbuk kada tuh nah. Imam i'tidal 4 tanya Allahu Akbar. Ruku i'tidal sekalinya imam salam 4 salam. Padahal itu 3 rakaat ya baginya. Kecuali inya kada beimaman. Ya Allah, kecuali kada beimaman. Kada apa? Amun niatnya makmuman mengikut imam,
maka serakaat nang tadi itu kada dihitung serakaat. Nah, jadi patokannya di mana tadi? Patokannya rukuknya imam. Rukuknya imam. Bila sudah lewat pada rukuk, dah masbuk ngarannya. Meskipun kita sudah beriringi imam, tetap dianggap masbuk. Nah, itu masbuk rakaat. Nah, orang yang masbuk rakaat ini jangan mentuangkan Fatihah. Ini lucu juga. Nanti lah. Karena ini kada tahu kadar masbuk itu, kada tahu pada di ruku. Jadinya tuntungannya Fatihah. Bangun imam i'tidal, sujud tetap mentuangkan Fatihah. Belajarnya gampang, mamai. Aku paling di Fatihah lambat. Ruku ku kayak Rosi lah. Nah, padahal kan dihitung serakaat. Jadi bila sudah imam ruku, kita datang, munya kada sempat baca bismillah, langsung ruku kada apa? Yang penting tetap rukunya imam. Asal jangan mengangkat takbir, kada sempat berdiri. Angkat takbir langsung beruku. Itu lain. Artinya sempat dulu berdiri, berdiri betul. Hanya ruku. Kada usah nuntungan Fatihah. Nah, atau si kita datang terlambat, imam kita hanya mengangkat takbir, bismillahirrahmanirrahim, hanya bismillah, satu ayat Fatihah, ruku imam. 4 jauh ruku, Fatihah hanya imam menanggung. Dengan catatan inya bukan termasuk orang nang bersengaja, taksirnya. Amun bersengaja, nah di sini ngarannya kisahnya masbuk Fatihah. Nah, Fatihah apa masbuk juga sekalinya. Masbuk Fatihah itu kayak ini contohnya. Nah, imam dan ulun misalnya itulah guru ahid jadi imam. Guru ahid sembahyangnya misalnya sembahyang apa? Sembahyang zuhur, yang seriyah lah, nang baca Fatihahnya bagamat. Ulun datang terlambat. Sekali ulun datang, ulun angkat takbir, baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Hanya 2 ayat, ruku guru ahid. Ruku guru ahid. Maka ulun 4 ruku. Langsung. Jangan untungan Fatihah. Karena ulun terlambatnya ulun tadi bukan karena kesengajaan. Paham lah pian? Kada balalakon ka baca orang sungai. Lain kisahnya kayak ini. Kaum qomat tuntung qomat tahu aja nah kaum qomat nih guru ahid ini langsung jadi imam. Langsung sambayangan kok orang lah. Anu jar, maha bisakan ruku holo. Nah, lah, maha bisakan ruku holo. Kopi tanggung. Nah, ya lah. Kopi tanggung. Ya, jadi maha bisakan deh. Atau bepandiran alang tanggung. Ada sampai ke rumus belum? Belum sampai ke rumus. Pandir. Burku. Apalagi orang kamat hanya malikit. Hanya malikit nah, benar malikit. Datang ulun nah nggak bisa kan ruku lo, bas, ulun sampat ya, ulun guru ini anu lagi paling 5 isapan gini habis, isap. Tuh habis ruku, datang ke masuk ke dalam masjid, ulun angkat takbir, baca bismillah, guru ruku, jangan 4 ruku, karena ini orang nang taksir, paham lah? Ini orang nang teledor, wajibnya untuk kan Fatihah. Ini beda lawan nang kisahnya orang terlambat kada sengaja. Sama orang tarawih tah. Udah tah tarawih bahjar. Apalagi sampai yang isyanya. Jadi imamnya apa? Surahnya nang panjang apa nah? Amma yatasaalun. Bah lumayan nek. Bahjar sampai telu kita anu mau urak batis lo. Yalah, urak batis. Sekalinya imamnya nih begayaan juga orang labiyo kalau bilang imamnya nih. Saparapat amayata salon ruku lalu bangun nang dudukan ini berdiri nah baca bismillah asal bismillah hajar patruku kada kawa keterlambatan inya tadi itu lantaran sebab apa kesengajaan inya paham lah namun kayaknya wajibnya nuangkan Fatihah jangan bon kado apa karena ini termasuk orang nang asalnya orang ini termasuk orang nang kawa mau membayi imam sebenarnya. Kada boleh langsung ruku, kada boleh. Fatihah nang ditanggung imam tadi orang nang datang terlambat bukan karena kesengajaan. Itu ada yang ini sengaja seorang. Paham lah. Ini beda nih lah. Menang ini jadi gua het aku kada empat menanggung Fatihah ikam. Sandang aja seorang. Ada kawa. Nah, paham lah. Nah, itu masbuk tadi, masbuk Fatihah. Masbuk Fatihah.
Amun orang masbuk Fatihah, amun Fatihahnya tanggung imam, ini langsung rukuk aja. Nah, masbuk Fatihah deh, apa amun orangnya terlambatnya bukan karena kesengajaannya langsung rukuk. Amunnya masbuknya tadi lantaran kesengajaannya tentu akan Fatihahnya. Tuntungan Fatihahnya. Imam kada menanggung di situ. Kada menanggung. Kucing maginya kan menanggung. Karena ada hadis Nabi ujar Nabi la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak dianggap sembahyang, tidak dinamakan sembahyang bagi orang yang tidak membaca dengan Fatihatil kitab, surah Fatihah. Ini apabila orang itu bisa membaca Fatihah. Amunnya kada bisa, misal apa orangnya mu'allaf, ya Allah. Kada kawa dikarasi, hanya orang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Sudah parokunan dijurungi, maksudnya ngerinya Islam nang kayak ini. Nalah, nih dua apa? Dua iftitah. Ajarnya ngerinya Islam nang ini lah. Ini Fatihah lah. Rukuknya bacaannya yang ini. Ujarnya kada jadi gindah, biasa aku kada jadinya. Kada jadi, kada kayak itu kan gini kada kawa kalau lah. Inya kada bisa belum baca Fatihah. Kayak apa? Solusinya apa naknya bisa? Bisa nyajar baca qul huwallah juga dah. Tukin dua ayat ya, qul huwallahu ahad, Allahu samad atau seayat ya qul huwallahu ahad ya. Ngintukin di higa rumah benar ya dahulu muslim. Bisa mendengar orang bahaulan. Jadi itu jarang tahu. Oh, silahkan baca qul huwallahu ahad sampai sekedar bacaan Fatihah. Misal Fatihah berapa menit? Atau anak nyaman tuh seorang makmum bila orang ruku dah empat ruku. Kadang alih kan deh Islam tuh. Nang alih itu kadang akan menjalani. Nyalah. Nang alih itu kadang akan menjalani. Nang kada dijalani tuh ngalih hai berataan. Apa ajar? Gunung tingginya gunung tuh jar lah. Tinggi juga mun kada akan menjalani. Jalani ha gunung tuh tetap di bawah batis. Yalah, tetap di bawah batis asal akan berjalan. Neng kada akan berjalan. Tinggi ya terus. Itu baca Fatihah tadi lah. Selanjutnya membaca tasyahud akhir. Nah, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Selanjutnya salam yang pertama langsung situlah. Lihatlah salam. Di kitab itu Bang, salam lah. Langsung salam. Bujur hajam lah, bujur haja. Karena kan sidin ini apa jar sidin seperti berarti mencontohkan lah. Menyahandakannya itu ada sebuting lagi sebelum salam itu sholawat. Kan 4 ya setelah apa? Pertama, jadi mencontohkan dia nggak ada apa-apa, ada lengkap. Nah, selengkapnya tuh ada sholawat lagi situ. Pertama takbiratul ihram jar sidin. Kedua membaca Fatihah. Yang ketiga tasyahud akhir. Nah, ada yang keempat. Yang keempat itu sholawat kepada Nabi di tasyahud akhir. Hanya salam yang pertama. Nya salam itu yang pertama aja wajib lah. Yang kedua itu kada wajib. Sunnah hukumnya. Sunnah hukumnya. Apalagi sudah darurat dah. Parut pina mulas benar. Jangan dikarasi salam kedua. Habis assalamualaikum warahmatullahi ke kanan dah. Buka hai lagi. Marit muha habang muha ya Allah marit. Orangnya sakit karena parut. Sekali hendak memulas ke kiri di tengah-tengah gebul asap kantut keluar. Batal sembahyangnya. Kenapa batal? Padahal sunat aja nih. Cuma kenapa batal? Karena inya hendak salam kedua kala. Berarti posisinya tadi inya masih di dalam sembahyang. Hendak salam Bang. Jaka inya tahu salam pertama jangan wajib. Habis salam ampihnya kada apa? Berarti sudah tuntung sembahyangnya. Tuntung sembahyangnya. Nang alih ini mengarasi. Mengarasinya nang dikarasi itu kan tapi nyaman kada. Tak kanannya apa nyaman Bang juga. Tak kanannya piai babin ya lah. Kada piai babin, mimba adil bab ya. Sebagian bab jangan dikarasi itu nyaman. Rancak sakit Bang biasanya.
Yang ketiga, yang setinggalnya rukun fi'li selain yang sunat-sunat dari yang semuanya itu ada tartib. Artinya kan rukun 13, kalau lah rukun 13. Berarti pertama rukun qalbi niat, rukun qaulinya 5, berarti 5 tambah 1 6. Berarti rukun fi'li itu 13 kurang 6 7. 7. Sebagian ulama di dalam kitab Hasyiah Mathari Ad-Dimyati memasukkan tartib ini di dalam rukun fi'li. Di dalam Hasyiah Mathari Ad-Dimyati. Rukun fi'li itu rukun yang berupa gerakan. Rukun gerakan nah. Fi'li itu kan gawian nih. Gawian, gerakan. Apa nang gerakannya? Berdiri, yalah, qiyam, berdiri betul. Rukun nih. Apalagi ruku, 2 sudah. I'tidal, sujud, duduk antara 2 sujud, sujud tasyahud akhir. Nah, hanya tertib gerakan lah. Amun memulas kepala, memulas juga kah? Membidokkan kepala itu lain rukun. Sunnah ya, lain rukun. Membelokkan kepala tuh. Kalau kepala pindah salihu ya Allah. Nah. Jangan tapi dikakarasi. Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan kadarnya salam itu juga sekedar pipi kita ini dilihat oleh orang yang di belakang kita. Wa fi riwayatin orang di samping kita. Mun di samping ini makin nyai kan usah belok benar. Ya Allah. Riwayat yang lain dalam kitab yang lain cukup sekadar orang yang di samping melihat pipi nih. Jadi kan usah sampai bepulas kene nah. Takutannya dada kita ini berpindah daripada kiblat. Sejam gak dah? Jam ada 42 menit. Penjelasan niat. Niat itu letaknya di hati. Apabila sembahyang fardu, wajib pada niat itu 3 macam. Pertama, sengaja mengerjakan sholat, qasad ngarannya. Kedua, menentukan sholat yang dikerjakan, ta'yin ngarannya. Ketiga, meniatkan bahwa sholat itu fardu, ta'arud ngarannya. Qasad, ta'arud, ta'yin. Cuma ini ta'anu panglah sama aja. Kalau sesuai lawan qasad, ta'arud, ta'yin, usalli fardhu zuhri, usalli qasad, ta'arud, ta'yin, usalli fardhu zuhri. Jenang wajib telah sengaja aku sembahyang fardhu zuhur. Itu jenang wajib. Di hati itu. Jar apa di hati? Nang menurut dipikih telah sengaja aku sembahyang fardhu zuhur. Sengaja aku sembahyang fardhu zuhur. Nang di hati tadi. Cuma sebahagian ulama ini naik daripada nang mendatangkan di hati itulah. Jar ulama, sebahagian ulama mengucap sengaja aku nang menghadirakan di hati nih. Nang ucapan di hati deh, sengaja aku sembahyang fardu zuhur, itu lain niat dari sini. Ngarannya hudutsun nafsi, pandiran hati, lain niat. Adapun niat tadi nang ke atas deh. Apa pertama kesadarannya menggawi. Tauhid, apa pulang kesadarannya ya Allah sadar di tauhidnya. Nang kedua mana kalanya menggawi itu misal ulun hendak ke masjid, hendak sembahyang zuhur. Kan rumah ini tahu dah hendak sembahyang zuhur lah. Jadi hendak sembahyang zuhur atau masuk ke masjid tahu hendak sembahyang zuhur 4 rakaat fardu karena Allah Taala. Mana kalau sembahyang sadar nih pada hendak sembahyang zuhur 4 rakaat sembahyangnya fardu. Angkat imbias niat ngarannya. Imbias niat. Cuma nang sengaja aku sembahyang fardu zuhur tadi Bang. Boleh aja juga, boleh aja juga. Boleh aja juga. Namanya apa? Munya kada kawan kayak itu, boleh aja kayak itu juga.
qasad ta'arud ta'yin. Ini apabila sembahyangnya itu tadi sembahyang fardu. 3 tadi yang dia datangkan. Amunnya sembahyangnya sembahyang sunnah. Sunnahnya itu sunnah apa pulang? Ada nang sunnah zi sababin, zi waktin. Sunnah nang ada sebab, ada waktu. Amunnya sunnahnya ada sebab, ada waktu, itu nang wajib qasad lawan ta'yin. Misal nang bawa waktu apa? Sembahyang duha. Nang bawa waktu apalagi sembahyang isyraq. Nang bawa waktu apalagi sembahyang qabliyah ba'diyah, bayang tahajud. Waktu lah. Nah, nang bawa waktu tadi 2 aja, qasad lawan ta'yin. Aku sembahyang duha. Nang sunatnya tuh kada wajib ya. Aku sembahyang sunat duha. Nang wajibnya aku sembahyang duha. Dah. Cukup 2, qasad lawan ta'yin. Amunnya sembahyangnya kada ada bawa waktu. Misalnya sembahyang hajat, kan hajat itu bebas ya Allah. Hendak habis maghrib. Ya, kebanyakannya aja habis maghrib. Habis isya pang boleh. Habis isya boleh. Habis subuh boleh aja. Sembahyang apalagi nang kada ada bawa waktu istikharah. Nak minta pilihan lah, minta pilihan. Sembahyang tasbih lah. Atau kada bawa waktunya lah. Itu cukup aku sembahyang. Dah. Aku sembahyang sudah. Sembahyang tasbih, istikharah, hajat. Sembahyang apalagi bahasanya sembahyang hadiah. Hadiah kan sembahyang mutlak kalau lah, sembahyang mutlak. Jadi cukup aku sembahyang. Coba pian buka dalam Imdad nah susun oleh Mbah Guru Sokompol, Imdad al-Imdad fi awradi ahli al-widad. Itu niat sembahyang hadiah. Usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Sengaja aku sembahyang sunat. Itu janganlah. Usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Sembahyang hadiah ta. Panjang panggawiannya. Panjang toh. Fatihah, habis Fatihah apa? Alhaqumut takatsur. Anu dulu, ayat kursi. Berat ya ayat kursi jar. Lawan kursinya pian bawanya. Ayat kursi itu pian berat menanggung. Ayat kursi. Habis ayat kursi itu alhaqumut takatsur. Hanyar qul huwallah 11 kali. Qul huwallah 11 kali. Rakaat kedua sama bacaannya. Hanya berdoa, Allahumma inni shallaitu hadhihi sholata, Allahumma anta ta'lamu ma urid, Allahumma ba'ath thawabaha ila qabri fulan bin fulan, fulanah bin fulanah. Di Imdad Mbah Guru Sokompol ta. Ketiga tadi meniatkan bahwa salat itu fardu seperti kuperbuat salat fardu zuhur. Nah, kuperbuat salat fardu zuhur itu sudah mencakup ketiganya, qasad, ta'arud, ta'yin. Disunatkan pada niat panjang kali lagi. Lumayan. Ini kan dah. Wallahu a'lam bissawab. Minta halal minta ridha.